see näitab minu hingepeegli praegu, minu niisugust emotsionaalset seisundit. See tähendab seda, et mul on niisugune mitmepidine olemine. Nii nagu ma varem tegin, niimoodi ma enam edasi teha ei saa, aga seda uut teed ma alles otsin. Ja siin nagu vanadest aegadest hea mälestus on otse seinas olev tagant tuules. See on üks kobelään, mis telliti kultuuriministeeriumi poolt kunagi olümpiamängude auks. Ja samal ajal siis tuli Tartusse spordimuuseum ja see vaip oli oma esinäitusel siis siin Tartus. Ja ma mõtlesin sellele, et 40 aastat, noh, peaaegu sama vana nagu mina ise, eks? Ja niimoodi see vaip siis siia tuli. Ja lisaks sellele ma mõtlesin ka seda, noh, et kobelääni ma tegin ikkagi seni kaua, kui see oli võimalik. Ja miks ma nii salapäraselt ütlen, kui oli võimalik, minuga juhtus selline trauma, et 83. aastal, 3 aastat pärast selle purjeka vaiba tegemist, juhtus mul hommikul tööle minnes selline tormiga arvatavasti mingi suur puuoks vist rikkus silma. Ja seda raviti ja prooviti ja opereeriti ja niimoodi see kestis 6 aastat ja selle ajaga ma ikka veel püüdsin natukene ikka kobelääni teha, aga noh, mis ei tulnud, see ei tulnud. Ja siis äkki ma hakkasin nagu mängima. Korjasin kohvi kuldsed pakendid kokku ja sõbrad tõid ja isegi president Meri kohvi pakendid olid ja lõikasin ribadeks, kudusin ja nendest sai tiiglama suured kõrged obeliskid. Ja ma panin neile nimeks prominendid, sest nad särasid, hiilgasid, olid niisugust silmatorkavad, kobisesid seest tühjad. No ja niimoodi siis see mäng läks edasi, läks mingite silindrivormideni, aga see oli kõik ikkagi rohkem nagu ise endale. Vahel sattus ikka mõni näitusele ka ja nüüd, kus mul enam nagu üldse valguse nägemist ei ole, hakkasin ma nagu uuesti mõtlema, mida ma tol ajal tegin, kuskil 83. ja 2000. aasta vahel. Ja niimoodi ma jõudsin jälle torudeni tagasi ja siin laes rippub, hakkab rippuma niisugune töö, mille nimi on naerusambad. Ja niimoodi ma olen tagasi mõelnud ja kui ma siis juba kuskil 2006. aastal sattusin tänu pimedate raamatukogust kuuldes ja tänu sellele siis ma sain ka pimedate liidu liikmeks või ühingu õigemini. Ja siis hakkas mul uuesti niisugune tunne peale, et oi, et kõik on nii tore, et ma pean hakkama uuesti kobelääni tegema. No ja siis siin ühes seinas Errare Humanumest, eksimine on nii inimlik, ongi niisugune täis kobelään, niisugune nagu ta on ainult villasest lõngast ilma igasuguste kaaskiududeta. Ja tegin ja tuli välja ja niimoodi ma siis ei visanud kobelääni ka päris kõrvale. Aga seal pimedate ühingusolek, see pani mind mõtlema sellele, kui tähtis on inimestel. Ükskõik, kas nad ei kuule või ei näe või käivad seal kepiga või sõidavad ratastoolis. Aga et nad saaksid ka osa sellest, millest meie kõik üldiselt nagu väga loomulikult arvame, et see ongi meie osa vaadata. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et vaipu peaks tegema taktiilsena. See tähendab puudutades saad sa aru, kus on muhk ja kus on lohk. Ja selle järgi, kui veel keegi kirjeldab natukene, tekib juba ajus mingi pilt. Üldse ma arvan, et silm on niisugune abivahend ajule, et läbi silma me nagu kinnitame seda, mis meil juba ajus toimub. Ja sellepärast võib-olla ma teengi, mulle meeldib väga kudumise protsess, kui ma
ise teen ja mõtlen seal oma mõtteid ja keegi ei ole mul nagu sundimas, et võt nüüd selle joone teed nii või selle värvi paned nii, lihtsalt nii nagu tuleb, ta teen. Aga ma arvan, et see on pikk tee, et lõpuks jõuda selleni, mida ma kujutan, kuidas ta võib olla.